Haleluya, haleluya, haleluya. Ndiyabulisa kubabukeli ngelihle igama likaYesu Kristu waseNazarethe. Haleluya, haleluya. Ndingumama uCwasi, ndisindisiwe, izono zam zixolelwe, uYesu wandenzela inceba. Nam ndasindiswa kwiintsuku zokugqibela esiphila kuzo. Haleluya. Apho uSathana asebenza ngendlela esisimanga. Haleluya. Azama ngandlela zonke ukuba uzuko malungayi kuThixo ongumdali wethu. Haleluya, ngoba ilizwi xa ngaba ithetha kwincwadi yeGenesis, after uThixo edale konke, xa sifika pha kuverse 26 chapter number 1, emveni koba uThixo edalile, uthi ke ngoku masenze umntu ngokufana nathi. Uye wakholiseka kuko konke akwenzileyo, kodwa xa ngaba efika kuverse number 26 uthi masenze umntu ngokufana nathi, abe ngumfuziselo wethu. Haleluya. UThixo phaya wenza i-image yakhe. So owena msebenzi wethu esinawo apha emhlabeni kukunikeza uThixo uzuko. Haleluya, ukuze abe nodumo, igama lakhe longame, aziwe kumhlaba wonke. I-purpose kaThixo ngathi apha emhlabeni kukwazisa igama lakhe. Haleluya. Ndibulela ke loo nceba nam endiyifumene ndisezonweni, ndisesonweni, ndinyhukunyhuku, kodwa inceba kaThixo yaze yalanda neyam impilo. Haleluya. Ndithi namhlanje nawe mntanasekhaya, kwindawo okuyo, kwindawo obukele ukuyo, noba ngaba ubona ingathi akukho themba, haleluya, okanye sele uphelelwe lithemba, njengoba ndithetha nje, ndize kanye kulo othi ndiphelelwe lithemba. Ndiyava mna kusithiwa unyaka uyaqala, mna akusekho nto endivayo ukuqala konyaka nokuphela konyaka. Haleluya. Kweyam impilo akumnandanga, andisazi nokuba ndiphilela ntoni emhlabeni. Mhlawumbi ulahlekelwe yinjongo kaThixo ngobomi bakho kuloo ndawo ukuyo, kodwa namhlanje sisahlabelela njalo, ithemba liyabuya. Haleluya. UMoya oNgcwele uzobuyisa ithemba nakweyakho impilo. Mhlawumbi awuzazi into yoba why udaliwe, why uphila apha emhlabeni, uphilela ntoni na. Haleluya. Kodwa uThixo namhlanje ngawo lo mzuzu uzobuyisa ithemba empilweni yakho. Haleluya. Funa nje sihlabelele sonke nje umhlabelelo nje. Haleluya. Ndifuna ukuthi beka ithemba lakho kuye. Bakhona abantu emhlabeni, zikhona izinto esike sazama ukubambelela kuzo futhi zabonakala ngathi zingaluncedo, kodwa sithe sokuqhubeka nendlela apho uYesu engekho khona, zasuke zabonakala zivithiza ubomi bethu buchithakala, even though besibambelele kuzo, ngoba imimoya elawula emhlabeni ithu, haleluya, ungekho kuYesu, uMoya oNgcwele akakwazi ukuhlala phezu kwempilo yakho. Namhlanje ndifuna sithathe inhliziyo zethu kuyo yonke into obhekene nayo. Thatha ithemba lakho ulibeke kuyo uYesu, egameni likaYesu Kristu. uYesu akusikele namhlanje ngendlela esisimanga, in Jesus mighty name. Jesus. Uwe Baba, ngibekithe. Awungibeki ithemba lam uwe, Baba, mina ngibekithe hala uwe, Baba, ngibeki. Nawe kwindawo okuyo egameni likaYesu Kristu waseNazarethe. Baba wethu oyingcwele, Thixo wethu onamandla, Simakade sezulu, Ngqongqoshe, Kumkani wokumkani, wena esikhothama kuye nanamhlanje, Nkosi, siyakhothama. Jehova, kekho njengawe. Oh Thixo wamakhosi, Thixo wemikhosi yonke, sikhothama kuwe, Nkosi yami nendalo yonke. Nkulunkulu wami onamandla, umhlaba wonke ukhothama kuwe, Thixo wethu onamandla, wena owaziyo ngempilo zethu. Sithi bayethe kuwe, Mhlekazi, akekho njengawe, Thixo wethu onamandla, akekho, Nkosi yam, oyozafane nawe, Thixo wethu onamandla. Nansi inhliziyo zethu, nabu ubomi bethu, Nkosi yami, ngaligama likaYesu Kristu waseNazaretha, sele sibheke kuwe, Thixo wethu onamandla, ngegama likaJesu waseNazarethe. Nakulo nyaka, Thixo namandla, sibheke kuwe, sithi phakama, Thixo wethu onamandla, nguwe wethwa, Nkosi, owazi ngeenhliziyo zethu, owazi ngeempilo zethu, owazi ngobomi bethu, owazi ngeefemeli zethu, owazi konke ngathi, owazi ngomhlaba wonke. Sithi phakama, Nkosi, nguwe wethwa. Zwi lakho lithi wena ukuthembekile. Sithemba wena, Thixo wethu onamandla. Sihlulekile, Nkosi, kukwethemba izinto nakukwethemba abantu, kodwa sithemba wena, mnikazi webandla, mnikazi wamandla, mnikazi wobomi, mnikazi wempilo zethu. Thatha indawo yakho, Nkosi, nangawo lo mzuzu. Sithi bayethe, Nkosi, kuwe ngegama likaYesu Kristu, wena wembetha amandla njengengubo, Thixo wethu onamandla. Ngawo lo mzuzu selukhona, selukhona, Jehova, egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Sizukisa wena ke, Thixo wethu onamandla, in the mighty name of Jesus. Sibabaza wena ke, Nkosi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ah, thank you, Holy Spirit. Thank you, Moya Ngcwele. Jesus, thatha indawo yakho, Nkosi. Nkosi, sihlangene kuyo indlu yakho. Yiza nawe. Jesus. Nawe masiuve. Nawe masiuve. Nawe Jesus. Jesus. Usatsho lomhlabelelo uthi nawe masikuve. Haleluya. Siyadinga kwixesha esiphila kulo ukuthi sakungena okanye sakulibiza igama lakhe ngoba lithi lizwi yena ungumabiza asabele. Haleluya. Masimbiza uyasabela, angekhe angasabeli. So sidinga ukumva. Haleluya. Mangaba simzukisa sidinga ukumva. Haleluya. Uma singena eminqubeni yethu, ezingotsini zethu, uba sithi Baba egameni likaYesu Kristu waseNazareth, sidinga umva. Akabizwa angabikho. Haleluya. Iyodwa ke into emenza ukuthi asabele. Haleluya. It is the holiness. Ukuhlala ebungcweleni kuzizo zonke izinto. Haleluya. Once wanenhliziyo ehlambulukileyo uyasuka azokuhlala kuwe ngaphakathi. Haleluya. Athi uPawulos xa ethetha, anazi na ukuba imizimba yenu iyitempile, haleluya, yokuhlala umoya kaThixo. Thina sindawo apho umoya ingcwele ekumele ukuthi ahlala fukame ukuze izulu lingene lisebenze ngaye kuthi. Sindawo yokuhlala uThixo thina, kodwa kahlali ngaphandle kobungcwele. Haleluya. So siyadinga ukumva ekhona. Mangaba sikhona, mangaba sikhonza, noba kuyintoni esiyenza kodwa siyenza egameni lakhe, kuyadingeka ukuthi abe khona. And naye ndiyaqonda ukuthi uyazifuna ezibona ezukiseka okanye eziva ezukiseka. Haleluya. Uthi uYesu xa ngaba ethetha efundisa abafundi bakhe umthandazo, bathi Nkosi sifundise ukuthandaza. Haleluya. Uthi xa ngaba nithandaza, haleluya, yithani Bawo wethu osemazulwini, malingcwaliswe igama lakho. Haleluya. Bukumkani bakho bufike. Haleluya. Haleluya. Kwenziwa ukuthanda kwakho ezantsi emhlabeni njengoko kusenziwa emazulwini. So siyadinga ukufukanyelwa nguMoya Oyingcwele, siyadinga ukuhlala ebungcweleni ukuze naye azoba khona ahlale ngaphakathi kwethu ukuze kwenzeke intando kaThixo, kufezakale icebo lakhe ngempilo zethu ngelihle igama lika Yesu Kristu waseNazarethe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu akuncede nawe sisaqhubeka nalomhlabelelo. Ukhona usendlini, andiyazi into esenhlizweni yakho, kodwa uThixo esimkhonzayo, haleluya, unguphezu konke, ufikelela kwindawo zonke ngamaxesha onke, nangalona umzuzu ukhona, haleluya, kwizinto zonke. Ungamdawuthi, thatha inhliziyo yakho ngawo lo mzuzu uyibeke kuye, funa ngoku kuhlalwa nguye. Haleluya. Sikhonzile kodwa. Ake siyekele kuye, sifune nje ukuhlalwa nguye, simkhonze sikuye. Haleluya. Simzukise, ngoba ukuze azukiseke kumele sibe kuye. Akasincede kuMoya Ingcwele ngawo lo mzuzu, ngelihle igama likaYesu Kristu waseNazarethe, abambe impilo zethu, abambe ubomi bethu. Wena odinga ukukhululeka, khululeka kwindawo kuyo, ncedakala kwindawo kuyo, noba ngaba ubuhlangane nantoni na, kodwa ncedakala, ngoba isolution iyi-one, nguYesu, ngelihle igama likaYesu Kristu waseNazaretha. Ake sitsho sonke ke, sihlabelele sithi: "Thum'imvuselelo kimi Nkosi, thum'imvuselelo kimi Nkosi, Moya Ingcwele, yehla phezu kwami, thum'imvuselelo kimi Nkosi, thum'imvuselelo kimi Nkosi, ewe, thum'imvuselelo kimi Nkosi, ewe, Moya Oyingcwele, yehla phezu kwami, ewe, thuma imvuselelo kimi Nkosi, ewe, Moya Oyingcwele, yehla phezu kwami, thum'imvuselelo kimi Nkosi, ewe, Moya Oyingcwele, yehla phezu kwami, ewe, thuma imvuselelo kimi Nkosi, ewe, Moya Oyingcwele, yehla phezu kwami, thum'imvuselelo kimi Nkosi." Asitsho sonke nje: "Moya Oyingcwele, yehla phezu kwami, thum'imvuselelo kimi Nkosi, ewe, Moya Oyingcwele, yehla phezu kwami." Imvuselelo, Mama, siyakudinga kithi, Nkosi wemoya. Hlama wokudinga wena, thumela, thumela kithi, Nkosi, emisebenzini moya, moya, thumela, thumela kithi, Nkosi, hlabeni wonke, hlabeni wonke, yehla, thumela, siyakudinga, Nkosi, amazwe wonke moya, kwinhlanga zonke, thumela, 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 thumela kithi, Nkosi, sidinga wena, sidinga wena, thumela, thumela, thumela mabandleni wonke, moya, moya, yehlela phezu kwethu ukuze abantu basindiswe, Nkosi, okithi, Nkosi, moya, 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 yehlela impilo zethu, yehlela ubomi bethu. Siyabonga, Nkosi enamandla, siyabonga, Nkosi Jesu, siyabonga, mnikazi webandla lonke, gameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, ngawo lo mzuzu, Thixo wethu onamandla, moya wakho awufukame kwilizwe lonke, awufukame phezu, Nkosi, kwabantwana bakho bonke obathumileyo ezantsi emhlabeni ukuhambisa izwi lakho, Thixo wethu onamandla onke. Moya wakho ke, Nkosi, mawufukame, Jehova oyingcwele. Sebenzi asiwenze siqhutywa nguwe, moya oyingcwele. Sidinga wena, Nkosi, in this generation, moya wenyaniso. Ngenelela, Thixo wethu onamandla, kwisizwe sonke. Moya wenyaniso, ngegama likaYesu Kristu waseNazarethe, Baba wethu oyingcwele, gcwalisa, Nkosi, wonke umhlaba, Thixo wethu onamandla. Sikhona thina ngoba kukho wena, siphila ngoba ukhona, unguThixo. Mhlaba wonke ume ngoba kukho wena, Thixo wethu osemazulwini, egameni likaJesu. Fukamela ke, Nkosi, ngawo lo mzuzu kwiinkokheli zonke. Thixo namandla, umoya wakho uhlale, umoya wakho othethayo, umoya wakho okhulumayo konke okusuka kuwe, umoya wakho owenza konke okuyintando yakho, awufukamela impilo zethu, Thixo wethu onamandla. Siyabonga ke, Nkosi, nangawo lo mzuzu. Siyabonga Jehova nangalo elithuba, ngalo igama lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha. Igama lakho Nkosi alongame Thixo namandla, babazeka Nkosi kwintlanga zonke, Thixo wethu oyingcwele, babazeka Nkosi kumntu wonke ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Umhlaba wonke awulikhothamele igama lakho, Moyingcwele, thatha indawo yakho. Siyabonga ke Nkosi ngalo igama likaYesu Kristu waseNazaretha, in the mighty name of Jesus. Sithi Moya oyingcwele, yehla phezu kwethu. Thank you, Jesus. Thuma imvuselelo kimi ngo Moya, Moya oyingcwele, Moya oyingcwele, imvuselelo kimi ngo Moya, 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 Jesus. Ewe, thuma imvuselelo ithi Nkosi, ukuze kuhambe ivangeli. Moya oyingcwele, ehla. Ewe, thuma imvuselelo ke. Haleluya. Wena othi kudala ndidinga imvuselelo yangaphakathi ebomini bam, nawe wena othi kudala ndisokola ebomini bam, akuhambi nje kakuhle, andivi kamnandi emphefumlweni, it is because of budinga yena uYesu. So ngawo lo mzuzu ndiyacela mntasekhaya, kwindawo okuyo nje, siza kwenza lo mthandazo. Vula inhliziyo yakho, izulu libhekile njengangoku sizawuthandaza. Wenze lo mthandazo emveni kwam, uzithathele uYesu. Haleluya. UYesu ke nguye umsombululi wazo zonke izinto, khathaseki noba kusenyameni noba kusemoyeni, kodwa ngumsombululi wezinto zonke. Cela ke kwindawo kuyo nje, phakamisa izandla zakho nje, wenze lo mthandazo emveni kwam, uthi: Nkosi uYesu, ndiyabulela, ndivile namhlanje ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Ngena ngaphakathi kwam, ndiyakwamkela, ndenze isidalwa esitsha. Ndehlulekile kuzenzela ngokwam, ndithatha isigqibo sokulandela wena. Yiba inkosi nomsindisi wam egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Yonke imimoya ebikade ihlupha impilo yam, ngawo lo mzuzu selinqobekile, idliwe ngamandla omlilo wezulu ngaligama likaYesu Kristu waseNazaretha. Okudala konke kudlulile, qala uqala olutsha ngegama likaYesu Kristu. Ngoku ndingumntwana wakho, in Jesus' mighty name. Cela uthandaza ke: Nkosi uJesu, egameni likaYesu Kristu waseNazarethe, Baba wethu oyingcwele, enkosi Moya ingcwele nangemiphefumlo esindiswayo namhlanje ngali igama likaYesu Kristu. Uba wena ubungekho, ngeba nathi asikho kule ndawo. Moya wenyaniso. Moya wamandla, ngalo igama likaYesu Kristu waseNazaretha. Nkosi yam, sibonga nangayo le mini, Thixo wethu onamandla, sibonga Nkosi yam nangalo eli xesha. Uzuko lonke kuwe egameni likaJesu. Gama lakho ke Nkosi ngathi alibatshazwe ngalo igama likaYesu Kristu. Buyisela uzuko kuwe in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Siyabulela ke kakhulu ngelihle igama lenkosi Yesu Kristu waseNazarethe. Ngawo lo mzuzu ke mandithathe ithuba ndibulele. Haleluya. Haleluya. Bonge nje kumntu wonke. Haleluya. Othe wabukela wamamela. Haleluya. Ndiyabulela kakhulu ngelihle igama likaYesu Kristu waseNazarethe. Haleluya. UYesu semhle ke, usathembekile kuzo zonke izinto. Kufikele emaphethelweni ke. Haleluya. UYesu akubusise kwindawo okuyo ngelihle igama likaYesu Kristu waseNazarethe. Haleluya. Haleluya. Siyabonga ke kumuntu wonke. Haleluya. Haleluya. Kube kuhle. Nam ndiqala ukuba khona namhlanje e-studio. Ndiyambulela uYesu ngelothuba. Ndiyabulela ke nako utata umfundisi uCwasi. Haleluya. Ngethuba athe walenza ke nam ukuze ndibe khona ngayo le mini yanamhlanje, andiyithathi kancinci. Haleluya. Ndiyakholelwa ukuba kuyinto esuka kuThixo. So ndiyabonga ke ngalo elithuba. Haleluya. uYesu ke angandisa nje kuko konke. Haleluya. Nakweyakho impilo ndiyamkholwa ukuthi uza kunceda. Haleluya. Kwinto yonke nje uYesu uthembekile, uza kunceda ngegama lenkosi uYesu Kristu waseNazarethe. Hlale ubusisekile kuzo zonke ke izinto. Haleluya. Uhlale umazi uThixo uba ungu, haleluya, ungulo wathumela uYesu ukuze asifele. Haleluya. Ngoba sasinyukunyuku. Haleluya. Incwadi kaYohane chapter number 3 verse 16 ithi wenjenje uThixo ukulithanda ihlabathi. So uThixo uthande mna nawe. Haleluya. Haleluya. Ukuze singatshabalali xa ngaba sithe sakholwa kuye. Xa ukholwa kuYesu ke akukho ukutshabalala, kodwa uzuza ubomi obungunaphakade in Jesus mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Siyabhabhayisa ke ngawo lo mzuzu njena.